No nii, suur aitäh teile. Asja on tee. Konjak on ära olnud. Igaühes küsimus, Kertu, mida sina tegid sellel ajal, kui õpetajad streikisid? Streikisid? Ma mõtlen peale selle. Tantsu välja mõelda. Soovi. Väga tore. Minul on ka küsimus kohe seostub streegiga, et Arvi Kertu streikis seal, et rohkem pappi saada. Minul streikis eile näiteks ühikas internet. Sul ka midagi eile streikis? Mõtle. Ei jooksin üldse tantsu kohta. Näed, aga lõpuks tulidki päris hästi välja. Ja veel see asi ka, et see oli nüüd siis Kertu ja Arvi uus tants. Et järgmise voorus näeme ühte vana tantsu. See on mõõ.